Anyamata ndasungwana azimayi ndi azibambo tiyeni tineneni chilungamo chokha chiyende ngati madzi mosakhala ngati kuti kunena munthu kapena anthu ena musazitengere pambali iyayi komano tinene chilungamo. Masiku angapo apitawa mukudziwa bwino lomwe kuti mtsikana wathu ameneyu ndithu amene ali Hannah Fatsani Sukari anapita ndithu ku Nigeria kukayimirira kumeneko kunena kuti iyeyu ndi mmodzi mwa anthu amene wachita bwino makamaka muza movie zimenezi zokhalakhala mafilimu ndi zina zotero. Ndi zinthu zapamwamba kwambiri, ndi zinthu zopatsa chidwi, komanso maiko enanso anatumizanso anthunso amenenso maiko mwawomo akuonanso kuti nawonso anachita bwinonso kapena akuchita bwino. Andi tisayiwale kunena kuti zinthu ngati zimenezi anthu amene amavota amakhala anthu amene anaonera filimu imeneyoyo kapena anaonera movie imeneyoyo. Ndeno filimu imene yampangitsa mwana ameneyu ndi Fatsani movie. Fatsani movie panakali panopa anaonera anthu ochepa mwina 1% or mwina less than 1% ya Malawi amene anaonera. Chifukwa chake ndiyonena kuti akuyiteteza kunena kuti isangotchuka anthu asapange copyright, anthu asapange, komano zimenezo zikupangitsa kuti amalawi ambiri asayionere movie imeneyi. Ndeno chifukwa kuti mukapita kumene kuchako anthu amene amavota amakhala anthu amene anaonera movieyo. Ndeno ngati movie sanaonera anthu ambirimbiri sindidziwa kuti tikuyembekezera bwanji kuti mwana uja apita kumene kuja ndipo akachita bwino, anthu avota bwanji pamene sanaonere movie ija. Ndingopekako chitsanzo kunena kuti pala anthu ambiri amene achita bwino m'mamovie ovuta kwambiri, mwina mafilimu ovuta kwambiri, anthu otchuka kwambiri, iwowa sikuti anangotulutsa movie imodzi ndikuyikhalira kapena kuyipanga protect iwo anatulutsa mamovie enake amene analuza nawo drama, anthu ndikudziwa, anthu ndikudziwa kunena kuti kuli wakuti iye amapanga zakuti chakuti then kenaka atapanga zimene zija anaona kuti anthu akudziwa zona kuti kuli wakuti then ndikumatulutsa mamovie enawa ndikumabisa umapanga protect kunena kuti anthu alipire kuti atani aonere mamovie amene wawa. Ndeno muona ngati kuti mwina mwana ameneyo anakachita bwino, of course unfortunately anakaluza kumene kuti anakachita bwino, anakakhala kuti movie anayitulutsa ndikunena kuti anthu aonere, mwina after that ndikudzapanganso movie inaso ndikudzayipanga protect, at least anthu akudziwa zona kuti muli actor wakuti. Mwana ameneyo ndi actor wovuta kwambiri, wowirira kwambiri, woopsa kwambiri, komano chifukwa kuti anthu sakudziwa, anthu sanaonere, anamenya mwina anangoonetsa mwina ku Lilongwe, ku Blantyre, kaya ndi kunzuzu, I don't know ngati ku Europe anaonetsapo kwina kulikonse, mwina ku America sinduziwa, mwina ku John sinduziwa, komano ndi malo ochepa kwambiri amene oti mwina amalawi amene anaonera azimene ndanene amucha less than 1%. Ndeno mavoti timembekezera kuti achoka kutiko. Ndiye ndimuona ngati kuti tikamasankha anthu onena kuti akatiyimirire tizikhala kuti chinthu chija mu Malawi mdziko mwathu muja chikudziwika bwino lomwe maiko akunja, anthu akuchidziwa. Filimu tikunena apa Fatsani sili pena paliponse olukaya pa chani pa Netflix kaya ndi pa chani kaya ndi malo otchuka amene tingapanga ikutetezedwa. Ndeno zomvetsetseka kuti mwanayo anapita kumene kuja ndikukaluza chifukwa kuti anthu sakudziwa kuti kodi how good she is. Ndiye next time tiyeni titutseni mamovie titulutseko zaulere luza komakobidi pena pakeso, then tikudziwa kuti tupanga tsogolo kukwinako anthu atidziwe, chifukwa anthu sangatidziwe ngati tikungotulutsa movie ndikuyikhalira ndikungosunga patokha. Ndiye mangofuna ndineneko pamene popo anthu amene muli pakala kutulutsa mafilimu ndikudziwa kuti mumaluza drama, komano munthu umaluza drama koyambirira kwinako anthu akadziwa mukhozo madziteteza kumatani. Zikomo kwambiri po kumverera kapena kuoneka kapena kumvetsetsa kwanu. Zikomo. Bye bye.